What's up, guys? Welcome back. This is your boy, Gary Adams Link. How you doing now? Good morning, good afternoon, good evening, depending on where you guys are watching this video from. I hope you guys are very much doing okay. And today is a beautiful Monday morning, and please let go all your grievances. Eh? Let go all your grievances, abi. Yeah, for sure now. Let go all your hatred towards the Super Eagles. And move on with your life. But I believe whoever want drag Super Eagles, na Nigerians get the right to drag Super Eagles. Na we get our right. Nobody from any other country has that right to drag any Super Eagles. If e easy, dem go reach the final now. Nobody. Black O, Black O, Black Sherif. You know it's a real sabotage. Remember when, see, dem fit talk and say no matter how some Ghanaians go reach, dem still get black mind. Ghanaians were even celebrating. They were celebrating Ivory Coast way more than Ivory Coast. That one na to, dem dey try to pepper us with that or wetin? Dem come outside say some of the celebrities go come outside say dem support. Na lie. See, Ghana, you know, when it comes to entertainment stuff, dem no want anything to do with Nigerians. So let me be honest. Dem no want anything to do with Nigeria, or dem no support Nigeria in any way. Dem no support Nigeria in any way. And it was already written. I know, I see, sorry for generalizing everything. You know, sorry guys for generalizing everything. Ghanaians like Nigerians. Okay. But some few, most especially these Ghanaian celebrities, all of them no like Nigerians. All of them. But Ghanaians, those celebrities, no, Black Sherif wanted a Nigerian music to be banned in Ghana. In Ghana, I be remember that time. Now, immediately dem win Nigeria yesterday, like so he post emojis, say Nigerians dey cry. He post different, different things. Was very, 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 very happy. If Nigeria dey cry, wetin their own country dey do? Then the guy come talk say, when dem dey hit am up, he said, "Blaqbonez called me on FaceTime to laugh at me when my country, Black Stars, was sent home. The guy couldn't stop smiling. Odumodu was on FaceTime the next 3 days, telling the jeweler to make me the cheapest piece he ever made. And na me call am for the jeweler, and na me call am for the jeweler o. You want me to shut up? I'm going to bed. We go again this afternoon. Super Eagle, you don, you do this one." Na Black O dey talk that one. He say go continue again today. Na Black O dey talk that one. Na Black O dey talk am. He say go continue the dragging today again. You know, be say wetin I dey see for Ghana celebrities, that na that jealous spirit. You know, sometimes when you try to meet somebody and you no fit meet the person, next thing that will come, wey go enter your mind na that hatred. So any small opportunity, you use it as fun against them. But me, to me o, I never see African country wey fit laugh Nigeria. Because if e dey easy, dem for reach where we reach. Dem for reach when Ghana even comot for the game. So na for group now. So imagine if you say na South Africa dem even yarn this one now, for even like calm down small. Na for group, but dem go do as if dem don forget their own fuck up. Dem don forget their own fuck up. So na our own dem carry for head. We make we carry second o. But anyhow wey e be. See, I don talk am. It's only Nigerians that can drag. Na we get right to insult. It's only Nigerians that can drag Nigerians. Because we know wetin we play that day. Absolutely rubbish. If we to tell ourselves na big time rubbish. Absolute rubbish. Big time rubbish. Now we play. Big time rubbish. No any other country get the right to drag Nigeria. Ghana for that matter. Black Sherif make we dey rock to his music before here o. I dey Woto Woto, featuring Odumodu Black. Him and Odumodu Black. One of the biggest song in Ghana. One of the biggest song in Ghana. I say if, when you talk, one of the biggest song in Ghana. You just be say now we no need to dey do this competition. But when you talk about, that's why that heaviness is there, that jealous spirit is there. And no be say na juju, na talent wey we get. Even though we blow whistle, e go sell because na the talent wey dey in us. So dem no fit drag am. If no be wetin Nigeria dey face, all those things, I swear, this country for sweet o. Bro. Ah, this country for sweet o. This country for sweet, my brother. You know wetin Nigeria for be? Let's be honest. If you say our government dey alright, and with the time wey all the youth, all the young guys get now, music or entertainment, anything, as in IQ wey dey Nigeria no be small. But man, the way wey the government put us, who be Ghana wey dey come dey make am for where we dey? So no be their fault. So according to Shettima, Shettima say make we know say Shettima was there, our vice president. Yeah. He say make we no vex put for the matter. He say you are the source of our nation unity. When the Super Eagles play, there is no distinction based on religion or there's no distinction based on region or religion. You unite the nation. Your name will be written in gold in the annals of contemporary footballing history in Nigeria. That's going for Vice President Shettima. Let me play it. Yes, we have tried our best, and be rest assured that there is always the next time. Benjamin Mays, former president of Morehouse College in Atlanta, Georgia, said, "It must be borne in mind that the tragedy of life lies in not reaching your goal. The tragedy lies in having no goal to reach. It isn't a calamity to die with dreams unfulfilled, but it is a calamity not to dream. It is not a disaster to be unable to capture your ideal, but it is a disaster to have no ideal to capture. Not failure, but low aim is sin. Some countries, Morocco, Egypt, Tunisia, exited 2, 3 weeks ago. We have come this far, so close. Be rest assured that we'll come back roaring stronger in the next dispensation. There is a cause for celebration. We are the second best footballing nation in Africa. You have no cause to be sad. We have every cause to celebrate. The nation is proud of you. You are the source of our national unity. It's when the Super Eagle plays. No race, no region, no religion. You unite the nation. The nation is in grief, but the nation is in solidarity with you. Be rest assured that your names will be written in gold in the annals of contemporary football history in Nigeria. Please, I convey to you the best wishes and regards from President Bola Ahmed Tinubu. There is no need for you to be sad. On Wednesday, we were celebrating. And we came so close. We lost within a span of 15 minutes. But that's in the nature of games. The most important thing is that whichever way the pendulum swings, it's Africa that wins. Yes. Well, they say Tinubu also watch match yesterday. People come dey blame am say na him make Nigeria win. Even me, I wan talk am. Why you go watch the match? Chairman. You no need to watch the match now. This Tinubu matter, we go discuss this matter later, eh? Because I don dey get different idea about Tinubu now. In which way? I don dey get different idea. I think it's about time we start supporting him. I don dey get some different ideas. No, no, no. Because no, I don dey get some different ideas. Me and you go start arguing. Because if you check Buhari that time, you see how the northern, even though they scatter things, they rally around them, around that. But if you even check now, Tinubu dey try. In which way? Things dey increase, but the things wey they don save don much. But the only problem we have now, they never implement am. They never bring money come outside, make we share. Yeah. But that one na another matter for another time. That's why I say we no argue am. This one na Super Eagles. I go drag am with you now. Because there is a need o, there is a need. Right. If not, these people they go just fight Tinubu, fight and fight, and when they fight, they fight am. There are evil forces, evil forces around. We go come there, we go discuss that matter. He wey wan be president no know say they go fight am. He no know the evil forces dey around. We go discuss that matter later. We go discuss that matter later. And meanwhile, guys, That man, I dey talk to you. How far? I say, meanwhile, guys, that night, what you come dey do? You come dey do your hair for like this. Ayoko dey think about life. E don pass 10 minutes, abi wetin?